Kukkorujussuarivimmi sisamanngortami. Yes. Qaa, silaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Naamik, naamik, unaana nammineq sanaara aasaaq. Ujuaannaaq qanoq takorloortarpit? Ilerisarpugut. Nuummiuvugut, Nuummiutoqaavugut. Peqqinnarnerpaavoq. Qanorpiaq takanungaarsuaq nakkari. Allattoqarsimanersoq takulaarlugu. Allattoqarsimavoq. Ullumikkut oktober 24. Juulliaralivippoq, qaammatit marluk qaangiuppata juulliaraq. Ila tupinnaq, piffissukkaq, nuanneq. Ja, juullerpaluttullu tassa takussaapajaalereerlutik. Ila immaqa isumaqarsinnaapput siusippallaartoq. Ila immaqa qilanaangaaramik angerlarsimaffitsit tassa piareersillattaalereerpaat. Nå. Oktober 24, juulliaqqamut qaammatit marluinnanngorput. Juulliaraq eqqartussanngilarput. Suli oktoberiuvoq. Taamaattumillu suli ersinartulikkersaartut, imaluunniit ersinartulersaartut sammilaaginnartussaavagut ullumikkut taamatut aasiit aamma Adam Ivanip aallakaatitsivimmi ersinartumik oqaluttuamik atuffassiumaarpoq. Aallartippallaannginnitsinni nipilersukkamik aasiit isiginnaaqqaalaarta musikvideomik. Una qaammat nunatsinninngaanneersut musikvideot toqqarnikuuagut, massakkut taava kikkut takussavagut, alianaarluarisi, isiginnaarluarisilu. Ilumut juulliaraliivera taanna eqqarsaatigillattaaginnavikka juulliaraliivippoq tassa ullumikkut 24. Ima eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu sumi kissaateqarnerlunga kisianni ila tassami aasiit aatsaat juulliaraq nalliutiliivippat ullualuinnanngortut maani ulloq sioqqullugu tunissutissani aamma pisiortulissaagut. Nalinginnaavoq tassa taamaattarpugut, tassa inuppalaarneq taamaattaratta. Kisianni immaqa eqqarsaatigilaariarlugu uanga ulluni qaninnerni immaqa qanigisami puiagassaannik pisiniaqattaaleriissanerlunga. Aamma qaammanaalerpoq. Qaammanaappat tulliani qaammanaaqqippat taava decemberinngussaaq. Taamaaleriarluni taava tassa 2019. Nå. Taakku eqqartortussaanngilaq utoqqatserpunga. Kisianni tassa Adam Ivanip silarsuaani pulatertussanngulerpugut aasiit. Una qaammat Adam Ivan takullattaaginnavipparput. Adam Ivan nalugu kinaanersoq immaqaluunniit oqarluaannartoq healerisarneq. Nalugukku sunaanersoq immaqaluunniit nassuiaatissartaminera. Qanoq soqutiginarsinnaatiginersoq paaserusukkukku massakkut isiginnaarluaannassaatit. Adam Ivanip nammineq oqaatsiminik ilisaritissavaa healerisarneq silarsuup, healerisarnerup silarsuaani healerisarneq sunaanersoq. Taamaaleriarluni aasiit ersinartumik atuffassiumaarpoq. Aallakaatitaq una naammassileriarpat takoqqikkumaarpugut Adam Ivanip isiginnaarluarisiuk. Adam Ivan, qanga illit healerisartunngorpit? Tassa ukiut arlallit qaangiupput. Siullermik ilisimasimanngillara taamarsuaq pisinnaallunga. Kisianni paasivara sukkasuumik inunnguuserisimagunarlugu. Inuusuttunnguullunga. Imigassap assut tiguaqqasimavaanga. Taamanilumi aamma allaat inuunera apeqqusertalersimaraa. Taamaattumik aalajangerpunga inuuninni allannguisaraqalerlunga takulerparalu qaamaneq aamma uannut tikkuussisoq. Aajuna nukik pigivat allat piginngissaat. Aallukkukku takussavat ikiorneqassaatit. Taama oqarfigineqartutut ippunga. Taamanililu aamma misileralersimavunga paasisimavaralu massakkut tassa inoqatinnik ikiuisinnaallunga. Oqarputit tassa paasillugu. Taava qangarpiaq paasiviuk tassa healerisinnaallutit? Puigorneq ajorpara meerannguullunga aneerlunga, tammartajaarlunga, tassani misigilerpunga, asanninnermik amigaateqarlunga toqqissisimaneq piginagu. Anaana ataata sumi, anaana ataata sulisaramik, taava tammarlunga. Guutimut qinuvunga ikioqqullunga angerlarusullunga. Taamanikkut asanninneq kialaarneq toqqissisimanerlu misigitippaat Guuti ataata illernartut. Taamanikkulli kisianni tupinnaqutigaa. Uanga nalugakku Guuti kinaanersoq oqaluttuunneqarneq ajorpunga Guuti kinaanersoq kisiannili taamanikkut nalunngereersimavara Guutimut qinuguma ataatamut illernartumut ikiorneqassallunga. Taamanili tassa eqqarsaleraangama kingumut paasisarpara tassa inunnguullungali mikisorsuullungali tunineqareersimanera. Tassa taannartaa paasineq kisianni soorlu inersimasunngorlutit qangarpiaq paasiviuk taanna ila piginnaanigillu healerisarneq? Tassa oqassaanga massakkut ukiut sisamassaat ingerlappara inuk aalajangersimasoq sullillugu ikiorlugu. Ilaatigut nakorsaatit ilisimatut uku ikiorsiissutigisartagaat inunnut nappaatilinnut. Allaat atorfissaaruttutut ilisarpakka inuk imminut tatigaluni tusarnaarluni eqqissilluni tarnini pileraangamiuk nappaatipilluit allaat peertarput. Ilisimatut eqqaariarakkit. Ilisimatuunik oqaatigineqartarpoq healerisarneq soorlu uppernassuseqanngitsoq. Illit qanoq isumaqarpit? Aa, paasilluarsinnaavakka taamatut oqaluttut. Ilisimatusarnerummi takutippaat timitta tassa oqartarput nervesystemit isikkatsinnit. Sianit. Aa. Tamakkua. Aqussinnaanngikkaangatsigit timerput eqqissisimajunnaartartut allaallu niaqulaartuttut. Allaat oqaluttuarfigineqartarluta kisianni upperaara asanninneq eqqissisimanerlu imminullu tusaasinnaaneq Kinguneqartitsisinnaammat timi peqqissup inuunerullu peqqinnartumik. Taamaattumik ilisimatut ilimagilluinnaqqissaaginnarpara nunarsuatsinni tassa taakkuugamik nakorsat ilisimatusarsimasut inuiaqatigiinni nunarsuarmi annaassisussat akiuisussat, massakkut nakorsat ilisimatut ersisorujussuupput tassa nunarsuatsinni taama inissisimalersimavugut allaat sorsunnerit, kamaannerit, pilersimallutik ilumoortorlu piviusut takussagaanni naamik nakorsat ernumapput. Kisiannili asanninneq. Taanna eqqissisimanerlu nukiusoq atorutsigu immitsinnut attaveqarluta eqqissisinnaavugut. Aatsaam Ivan apeqqutip uterfigeqqikkutsigu. Qanoq isumaqarfigiviuk healerisarneq tassa ilisimatuunik upperineqannginnera? Tassa soorunami. Ilumoortumik healerisarpisi? Tassa healerisarpugut 90 sekundit ingatsinneruleraluallaratta taamanikkut aatsaat tassa. Takuuk kinaluunniit healerisinnaavoq. Healerineq isumaqarpoq tassa. Nukinnik malugineq. Healerpakkit massakkut. Healerineruna oqaasii taanna paatsoortarunaraat. Tassa asanninneruvoq aamma. Asanninneq aamma pisuutinneqartanngilaq. Arlaatigut ajortusoq tassa upperineq, upperneq. Asanninneq upperisami atorneqarluartorujussuuvoq. Soorlu aamma asanninneq pisuutinneqarsinnaanngilaq. Aamma healerineq pisuutinneqarsinnaanngilaq pissutigalugu misigissusaammata. Asanninnerummat. Taamatut healerineq ilisimatut oqarnerattut ilisimatut upperisarivaat. Angissuseq, oqimaassuseq uttortarneqarsinnaasoq toqqammavigalugulu ilisimasat. Taakkua healerinermi asanninnermilu atorneqarsinnaanngillat. Tassa oqarputit aatsaannguaq healerlunga, inuk healerlunga. Kisianni qanoq isillutit anersaat silarsuaanit pulavit? Tassa oqarsinnaavunga kinaluunniit healerisinnaavoq, aamma soorlu kinaluunniit erinarsorsinnaavoq. Kisianni kinaluunniit erinarsortartunngorsinnaanngilaq immikkut piginnaaneqanngikkuni. Soorlu kinaluunniit healerisinnaalluni kisianni inunnguusimini tunniussaasumik peqartariaqarpoq pikanngaanneersumik healeriniaruni annertunerusumik. Qanoq isillutit anersaat silarsuaanut pulavit? Makku anersaarsiortunngorlutit. Oqartariaqanngilanga anersaannut pulasarlunga. Anersaat aggertittarpakka, tikilluaqqusarpakka, eqqisseqqusarpakka, paasisarpakka, ikioqquleraangata. Taamaalillunga ikiuerusussuseq meerannguullungali taanna pigisara ulloq manna atugaraara. Qanga aalajangerpiuk taamatut anersaarsiortunngussallutit? Nammineerlunga aalajangigarinngilara, tunineqarpunga suliassamik inuunermik ataqqinninneq. Aamma akisussaafferujussuarmik tunineqarpunga siummuaralu taanna inuiaqatigiinnut allaat nukiusartumik. Eqqaamaviuk anersaarsioqqaaravit qanoq misiginerlutit? Tassa puigorsinnaanngilara. Soorlu taamani taamatut suna tamarmi siullerpaajugaangat eqqaamasarparput asannileqqaarneq, aparseqqaarneq, immaqa ajutooqqaarneq. Aamma uanga misigaara healereqqaarama ana misigissuseq annertoorujussuuvoq. Una soorlu ila uanga nammineerlunga inuttut anersaanik takusaqarnikuunngilanga. Anersaanik takusaqartarluni qanoq ippa? Takusagut tusaasagut kisiisa upperissagutsigit qannalu tusarnaarnagu maluginagu siunertaqarnavianngilagut. Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan. Tassa oqaatigisinnaavara. Aatsaam Ivan Nininias takutippaa ingerlavoq. Aamma una taamaalaartarunartoq. Kisianni neriuppunga ilissi aamma healerisarnerup, anersaarsiornerup silarsuaanut paasisaqalaarsimassasusi. Tullissaani neriuppunga aamma arlaatigut paasisaqarnerujumaartuta. Qujan. Ullumikkut oktoberip qaammattaasa ulluanni 24-an. Ukioq 2018. Juulleriartornera eqqarsaatilaakkorma soorunami Santa Lucia, Ulloq Lucia illernarngertaassu december 13-ianni. Tassani uanga taanna nuannarisariga Santa Lucia. Latinarissut oqariartaassaaq uanga atortarakku angerlartitsiarama. Sul mare rugica prospero vende, vini d'argine. Vini d'argine, prospero vende, sul mare rugica, sul mare rugica, rugica. Tassani taanna aamma sakkortoorujussuaq allattoqarsimavoq. Tusarnaarluinnassaatit. Una oqaluttuaq aasiit ilumoorsimavoq. Tassani 2010-mi inigisatsinnut erneralu nuukkatta. Ernera erserujuttartoq. Uangalu malugisaqassananga. Taamani arfineq-pingasunik ernera ukioqarpoq. Ataatsimik sinnattorlunga taartuinnarnik atissalik angajarsuaq angutaarpasippoq. Siniffitsinnut qanilliartortoq. Oqimaanngiutigalunga misigisimallunga annassinnaajunnaartuttut. Tassami aana siniffigisatta saavanut pisoq uangalu nikissinnaananga. Annannaveeruttorlunga ernerma unnuami itersaraanga ersinerarluni itersutigaara. Annaakkaanga misigisimallunga. Aperalugu suna ersiginera oqaluttuarnialillartoq. Sinnattuma assiffaarianik. Oqarfigiinnariarlugu sinnattuinnaasoq erseqqunnagu. Matumatoriarlugu sinileqqissimavunga ernera sinileqqimmat. Ajoraluartumilli ilaanni oqartarput. Sinnattut piviusunngorsinnaammata. Kisiannili sinnattuinnarnata aamma sinnattugut suliniutigalugit ullut tamaasa iliuuseqartarutta aatsaat. Sinnattut piviusunngorsinnaapput. Qanortoq ajunnginna. Tassa taamanikkut Adam Evanip misigisimavoq pissaanini annaasimallugit. Taavalu massakkut taqqamungaqqikkusuppoq. Pissaanini tigoqqikkusullugit inuttaat taama isumaqarpoq. Uanga nammineerlunga taqqamungaqqikkusunngikkaluarama kisianni kingullermik Adam Evanip healeraminga misigisimavunga anersaarsiornissannut piareersimallunga. Soorlu ersigerpiarnigut pissangagit. Adam Evan massakkut sulerinersoq alakkalaartigu. Adam Evan. Adam Eva. Ai. Kasittornajuamik. Sorpallaarnallimi. Sorunaaqqusortaa. Ilami eqqumiinnermi ilaa. Aperivit? Ii, uuttortaasut toqqortipallattutit. Toqqortinngilakka tupatta tungaani isumaqarlunga inualla. Takuat. Aajukua paasissutissat assigiinngitsut atortakkakka aajuna takorloorsinnaassimanaanngikkaluarpara taamanili. Leila-inu. Tassa nunarsuatsinni anersaat sakkortunerpaaffiini angalaartarfiit. Ingasanngilaq. Taakku atorlugit tassa anersaat ujartarpakka. Soormi uuttortaa igalaa. Takuuk. Aapinnga. Tassa tappinnga Hans Egedep takussutissarsuaq. Taamanilu maaneeqqaaratta eqqaamavara takoqqaarnerit. Aamma ilassineq nuannarigaluaqaara inoqatinnut kisianni sumiilerpa. Massakkut arsaagaanera taamani maani. Taamaattumik una uppikkama. Millimeterinnguamik kukkunagu. Manna uppiffiga. Ujartoriga. Ilumoorpoq. Taamanikkut Hans Egedep peruttulerfimmini maani sissiukkami nuannattarsimapput. Taamanili kanani atitsinniittarsimapput aamma. Nuanninngitsoq taamanikkut eqqaamavara niviarsiarannguup noqikkaanga ikioqqulluni pikangajoq. Aajuna. Qalipagaq. Isaatigut isigivallaarniaqinagu isai nikittarput. Hans Egedep nulia. Mona Lisa. Gertrud Rask. Leonardo da Vinci qalipagaq. Gertrud Rask. Isai nikissimapput. Sooruna matusoq? Takkutereersimapput. Aqagu ullaaq iterutta oktober 25-ianni juullernissaanut qaammatit marluinnanngussapput. Aqaguagu juullerussuup aappaa. Naa, eqqissisimaniarsarisungaanni maani. Piffissaq soriasaarami maani. Nå, taamaakkaluartoq Adam Ivanimik qujanarsuaq ullumikkut aamma nassuiaateqalaarlunilu healingi sunaanersoq, healerisarneq. Ja. Assak tigusii healissavassi. Imminut healilaariarlugu. Suu, juulliaaraq takkutissaqqaarpoq eqqissivilluta. Kaa, taavalu aamma sapaassuaq siulleq, kaa, aajunaralaa qaammataannanngulerpoq. Nå, ajunngilaq, ulapputissaqarpassuit aasiit. Unnummut aallakaatitassavut tassa taakkuupput. Unnummut qujanarsuaq isiginnaarassi, eqqaamallugulu Facebookimi quppernerput Junior. Aa, Senior Aavaavi. Iserfigisinnaagakku taamaalillutillu aamma aallakaatereernikuusagut YouTubekkut Sini Wauwau ujarlugu takoqqissinnaagakkit. Ja, ja, ja. Takuss, bye. Allattoqarsimavoq.